Azul fell-awen. Ass-agi ad wen-d-xedmeɣ une chanson, bon, c'est une musique ttɛawaden-as, zemreɣ ad d-iniɣ c'est un chant traditionnel neɣ populaire, l'essentiel ttaddamen-tt-id akk yemdanen, xeddmen-tt, c'est folklorique, ma nezmer ad d-nini akka, c'est une chanson, une musique folklorique, d lbayati. Ttɛawaden-as yergazen, ixayat, bien sûr. Zemreɣ ad d-iniɣ necḍeḥ. Voilà. Mkul wamek yettɛawad, nekk refdeɣ-d tagi wakken ad tt-id-xemmeɣ. Masayus txemm-itt à la gamme, neɣ tṣubb-as-id un demi-ton ɣef le diapason. Un demi-ton ɣef le diapason i s-id-ufiɣ. Akka. Ad wen-tt-id-xemmeɣ, telha i les débutants, telha, voilà, win yebɣan, xemmen-tt yergazen déjà, ma tebɣam ad tt-twalim YouTube tella. Mais l'essentiel, tagi refdeɣ-tt-id juste i wakken ad d-tebɛeɣ ciṭuḥ. Isefra, bien sûr, ines, la musique-agi, nniɣ-d, la musique-agi ur tesɛi ara bab n medden akk, wi iɛeddan iɣenni-tt, wi iɛeddan iɛiwed-itt, ulac, ur tesɛi ara l'auteur. Akka, ad tt-id-tebɛeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Kra ɣ-d-ittwalin, kra ɣ-d-isellen. Voilà, ad s-d-ɛiwdeɣ s ttawil. Ur tkumpliki ara, telha i les débutants. Toujours yella le vide d akessar, le troisième-agi, ẓer. Kra xedmeɣ di lxir iruḥ, kra xedmeɣ di lxir iruḥ, kra xedmeɣ di lxir, kra xedmeɣ, kra xedmeɣ di, kra xedmeɣ di lxir iruḥ. La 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 la, kra xedmeɣ di lxir iruḥ. La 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 la, kra xedmeɣ di lxir iruḥ. La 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 la. La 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 la. Tella tagi, ha? L'essentiel, tanemmirt, ar tikkelt nniḍen.